بسم الله الحمد لله رب العالمين الذي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا ومولانا محمد سيد الذاكرين لله تعالى وسيد الساجدين وسيد المحبوبين عند رب العالمين. الله يجعلنا وإياكم من المبتدين بهذا السيد العظيم آمين في الأقوال والأفعال والحركات والسكنات يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Sidin memulai ceramah Sidin dengan memuji Allah Subhanahu wa taala, lalu bersolawat kepada baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah pemimpin daripada orang-orang yang suka, yang ketujuh berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan kata beliau, mudah-mudahan kita semua diberikan taufik oleh Allah Subhanahu wa taala dan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai orang-orang yang selalu mengikuti langkah Nabi kita Nabi Muhammad SAW, mengikuti daripada segala perkataan dan perbuatan Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waqad qala sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, faza adh-dhakiru bi kulli khair, haza al-khair fi ad-dunya وحاز الخير في الآخرة. فأعظم شيء بعد تقوى الله هو ذكر الله سبحانه وتعالى. Rasul sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, beliau mengatakan bahwasanya segala sesuatu yang baik, segala kebaikan itu apa? Itu adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang paling mulia, yang paling afdal, yang paling istimewa setelah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan cara berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ma jalasa qaumun yadhkuruna Allah ta'ala ibtigha'a mardatillah illa nadahum munadin min as-sama' an qumu maghfuran lakum qad baddala Allah sayyi'atikum ila hasanat. Tidak ada majelis atau perkumpulan yang dimana perkumpulan tersebut di situ diadakan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala, di situ menyebut Allah Subhanahu wa taala, kecuali kata beliau di majelis tersebut akan dipanggil, akan dinyatakan di majelis tersebut bahwasanya mereka akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. Mereka akan mendapatkan pandangan khusus daripada Allah Subhanahu wa taala asalkan ketika mereka berzikir yang mereka harapkan adalah ridhonya Allah, yang mereka harapkan adalah ampunannya Allah, maka mereka akan dipanggil sebagai orang yang diampuni oleh Allah dan mereka akan dijadikan oleh Allah orang yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. فالذاكر لله سبحانه وتعالى هو جليس الرحمن، كما قال الحق سبحانه وتعالى في الحديث القدسي أنا جليس من ذكرني. Orang yang berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala itu hakikatnya kata beliau adalah orang yang sedang duduk bersama Allah Subhanahu wa taala. Seperti yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam hadis qudsinya. Apa kata Allah? Aku kata Allah teman duduk orang yang sedang berzikir kepadaku. فلهذا حاز الذاكر فضل عظيم من المولى الكريم إذا صلى كما ورد في الحديث عن النبي الكريم محمد صلى الله عليه وآله وسلم، إذا صلى الفجر في جماعة ومكث في مصلاه يذكر الله أي في مكانه حتى تطلع الشمس وصلى ركعتين لله أعطاه الله ثواب حجة وعمرة تامتين. وما أحوجنا للحج في هذا الزمان والعمرة في هذا الزمان حيث أغلق باب الحج وباب العمرة، ولم يتمكن الناس من حج بيت الله الحرام وزيارة قبر النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. تحوز ذلك الفضل وأنت في بيتك
وأنت بين أولادك وأنت بثيابك من غير أن تنفق درهم من جيبك. فضل من الله عظيم ما يتساهل به إلا كل لئيم. Lalu beliau mengatakan tentang utamanya daripada berzikir kepada Allah. Keistimewaan, keutamaan yang luar biasa, pahala yang besar, pahala yang agung ketika kita berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang mana dia katakan di dalam suatu hadis bahwasanya barang siapa yang dia itu sembahyang berjamaah. Setelah sembahyang berjamaah dia duduk berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala sampai datang waktu isyraq dia sembahyang 2 rakaat. Maka apa pahala orang tersebut? Kata beliau, orang tersebut akan mendapatkan pahala sama lawan pahala berhaji. Yang mana pahala berhajinya itu sempurna, tamah, sempurna, sangat sempurna. Apalagi di zaman sekarang hendaknya kita melakukan hal yang seperti itu, Jarsidin. Kenapa? Karena zaman wahini berhaji ditutupi urah. Lawan umrah kita kada kawa. Ziarah kepada Nabi Muhammad SAW kita kada kawa, kada boleh. Makanya hendaknya kita amalkan sesuatu yang dianjurkan tadi sehingga kita mendapatkan pahala haji ataupun pahala umrah. Bahkan kata beliau kita tidak mengeluarkan sedikit pun daripada harta kita. Kalau berhaji berapa duitnya? Kalau umrah berapa duitnya? Tapi kalau kita mengamalkan apa yang telah beliau sampaikan tadi, kita akan mendapatkan pahala haji yang sangat sempurna. Padahal kita berada di rumah kita, kada perlu kita keluar rumah. Kita hanya dalam rumah kita, kita di samping keluarga kita, kita pakai baju kita. Tapi apa? Kita mendapatkan pahala seperti orang yang berhaji dan hajinya itu haji yang sempurna. وذكر الله سبحانه وتعالى ليس خاص بالذكر بالسبحة اللبوكان. ذكر الله يكون بالصلاة، الصلاة ذكر لله، قراءة القرآن ذكر لله، واستخدامك السبحة في التسبيح والتهليل والتقديس للملك الجليل، وكل ذكر هو ذكر لله. وصلاتك على النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم ذكر لله سبحانه وتعالى. جلوسك متفكرا في آلاء الله، في نعم الله، في مخلوقات الله، ذاك ذكر لله سبحانه وتعالى، بل من أعظم الأذكار لله سبحانه وتعالى. Dan perlu kita ketahui Jarsidin bahwasanya yang namanya berzikir lawan Allah, berzikir itu bukan hanya dengan kita pakai tasbih lalu kita berzikir. Bukan hanya itu Jarsidin. Lebih luas lagi zikir itu. Kita sembahyang, sholat wajib ataupun sholat sunnah, itu adalah berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan juga kata beliau, kita bersolawat kepada baginda kita Nabi Muhammad SAW, itu juga termasuk bentuk zikir kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Membaca Al-Quran termasuk juga zikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan ketika kita berpikir tentang tanda-tanda kebesaran Allah, ketika kita berpikir tentang tentang nikmat-nikmatnya Allah, itu pun juga termasuk kita sedang berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan zikir yang seperti itu yang lebih utama, yang lebih besar pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. حضور مجلس العلم ذكر لله، بل أعظم ذكر لله سبحانه وتعالى، لأن النبي محمد صلى الله عليه وسلم يقول حضور مجلس علم خير من صلاة 1000 ركعة ومن تشييع 1000 جنازة ومن عيادة 1000 مريض. Termasuk daripada bentuk zikir kepada Allah itu hadir di majlis-majlis ilmu. Di majlis-majlis seperti ini, bahkan ujar Sidin tadi, lebih agung lagi, lebih istimewa lagi bentuk zikir seperti ini daripada zikir-zikir yang lain. Karena
disebutkan oleh Rasul SAW, diucapkan oleh Rasul SAW bahwasanya orang yang hadir di majlis ilmu itu pahalanya lebih afdal daripada kita sembahyang sunnah 1000 rakaat. Dan itu lebih afdal daripada kita menjanguki orang garing 1000 orang garing. Dan lebih afdal pahalanya daripada kita melawat 1000 orang mati. Itu pahala daripada orang yang hadir dalam majlis ilmu, dan itu pun kata beliau termasuk daripada zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa hadhihi al-hadarat allati yudhkaru fiha Allah wa yudhkaru fiha habibullah was-salihun min ibadillah wa kalam al-awliya was-salihin سواء كان في القصائد أو في غير القصائد ذاك هو من ذكر الله لأنه يذكرنا بالله فكلما ذكرك بالله فهو ذكر لله سبحانه وتعالى. Dan tidak luput juga hadrah kita, majlis kita hadrah seperti ini termasuk zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena di dalam hadrah itu disebutkan Allah Subhanahu wa taala, diagungkan Allah Subhanahu wa taala, dan disebut-sebut nama mulia Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga orang-orang soleh, para aulia-aulia Allah, yang mana dengan menyebut mereka itu mengingatkan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Menyebut mereka, mengingat mereka itu selalu menambahkan keinginan kedekatan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Maka hadrah seperti ini pun kata beliau adalah zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. كثير من مجالس الذكر ظاهرها الذكر وحقيقتها الغفلة لأنهم يحضرون بأجسامهم وقلوبهم غافلة عن الله سبحانه وتعالى. يحضرون الحضرة ثم بعد الحضرة تجتمع هذه المرأة مع هذه المرأة وهذا الرجل مع هذا الرجل فيقعون فيها أعراض الناس، ينثرون الحسنات التي اكتسبوها في مجالس الذكر. ما الذي فائدة؟ حفظ لسانك أو لا، أو حضورك مجلس الذكر. لكن الإنسان العاقل الذي يحضر مجلس الذكر ويحفظ لسانه ويحفظ سمعه ويحفظ نظره، هذا الذي يفوز بثمرة الذكر حالا في الدنيا وفي الآخرة الأجر العظيم من المولى الكريم سبحانه وتعالى. Ini peringatan keras dari Sidin bahwasanya banyak dari Sidin majelis-majelis zikir, majelis-majelis hadrah ataupun majelis apapun itu yang mana namanya majelis zikir, akan tetapi dia lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi yang hadir cuman jasmaninya aja, awaknya aja nang hadir, tapi hatinya lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Banyak majlis-majlis seperti itu, jangan sampai kita termasuk daripada yang demikian itu. Dan juga kata beliau, tanda kalau orang itu benar-benar hadir, benar-benar mengingat Allah, hadir di hadrah, hadir di majlis, mengingat Allah, tandanya orang tersebut benar-benar mengaplikasikan, mempraktekkan segala apa yang dia hadirkan tadi di kehidupan setelahnya itu. Artinya setelah dia keluar daripada hadrah, dia keluar daripada majlis, dia menjaga daripada lidahnya, dia menjaga daripada lisannya, daripada pendengarannya. Perbuatan-perbuatan maksiat dia menjauhi daripada hal yang demikian. Itulah tanda kalau kita benar-benar hadir, benar-benar hadir majlis ilmu, kita mengingat Allah Subhanahu wa taala. كثير هم المصلون وقليل هم من يحوزون سر الصلاة. يقول سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه وسيدنا أبو هريرة: رب مصل غير مصل. قيل كيف ذاك؟ قال: يصلي بلا إتمام الركوع
ولا إتمام سجود ولا حضور ولا خشوع لله سبحانه وتعالى، فقد بلغ 60 وبلغ 70 وما قبلت له صلاة لعدم حضور قلبه في الصلاة، بل قلبه منشغل عن الله بأعراض الدنيا واشتغل بما لا ينفعه لا في دنيا ولا في أخرى. Banyak juga kata beliau orang-orang nang sembahyang, tapi dia tidak mendapatkan rahasia-rahasia, sir-sir daripada sembahyang tadi. Banyak orang yang sembahyang seperti itu, sembahyang, gambarannya aja sembahyang, tapi hakikatnya ini kata sembahyang. Pernah Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, beliau pernah berkata bahwasanya banyak orang yang sholat akan tetapi hakikatnya dia tidak sholat. Kenapa kata beliau? Karena sholatnya itu tidak sesuai dengan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ruku'nya tidak sempurna, sujudnya tidak sempurna, apalagi tasyahudnya tidak sempurna, khusyuknya tidak sempurna, kehudurannya, kehadiran hatinya pun tidak sempurna, sehingga sholatnya tidak sempurna, tidak dia mendapatkan rahasia-rahasia, sir-sir daripada sholat tersebut. Jadi hendaknya kata beliau, ketika kita sholat, kita hadirkan hati kita, kita renungkan bahwasanya kita ini benar-benar sedang sholat dan berada di hadapannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak orang sekarang yang sholatnya sholat, gambarannya sholat, akan tetapi hatinya sibuk daripada selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dia memikirkan sesuatu perkara duniawi, ataupun bahkan ada yang memikirkan perkaranya tidak ada manfaatnya, baik manfaat dunia ataupun manfaat akhirat tidak ada gunanya, dia pikirkan di waktu sholatnya. Itu adalah sholat orang yang tidak menghadirkan hatinya dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Abu Talha al-Ansari radhiyallahu ta'ala anhu, sahib Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, كان يصلي في بستان له، وهذا البستان من أحسن البساتين في المدينة المنورة، بل هو أحسنها. فكان يصلي فنظر إلى البستان في صلاته والطير يتنقل من غصن شجرة إلى غصن آخر، فبعد نسي كم صلى عدد ركعات، فبعد أن سلم بكى لانشغال قلبه عن الله بعرض من أعراض الدنيا بهذا البستان، فذهب إلى النبي محمد صلى الله عليه وسلم واشتكى له وبكى له من سوء فعله، فقال: يا رسول الله، لقد اشغلتني الدنيا عن الله فصليت فما دريت كم صليت، لأنني نظرت في البستان وجماله وما عليه من الطيور. يا رسول الله، الذي يشغلني عن الله لا أريده، فقد خرجت من هذا البستان صدقة لله ولرسوله، فضعه يا رسول الله فيما شئت وأعطه من شئت، فإنه صدقة لله، تصدق به لأنه أشغله عن الله. فقال له النبي محمد صلى الله عليه وسلم: ضعه في أقربك، في الأقربين، أي في أرحامك، لأن أولى الصدقة للأرحام، ثم بعد ذلك لمن بعدهم تتعدى الصدقات، فهذه هي أفضل وأولى الصدقات التي تجلب لك الخيرات والبركات وتدرك ثمرتها في الحال قبل الممات. فخرج من ذلك المال الذي أشغله عن الله. فكان بال اليوم ناس مدعون يصلي وأمامه التيفي ويقول: لا يشغلني عن الصلاة. كذاب،
يصلي وأمامه القنبر ويقول ما أشغلني عن ذكر الله وعن الصلاة. كذاب، أنت تحب شيخك لا تجعل صورته أمام القبلة في الصلاة، فإن ذلك ليس من محبة الشيخ بل من وسواس الشيطان. تصلي والساعة أمامك، هذا ما هو من المحافظة على الوقت، إنما هو من وسواس الشيطان. ولو كنت حريص على ذكر الرحمن لصليت وليس هناك أمامك شيء يشغلك عن الله وعن ذكر الله سبحانه وتعالى. Seorang sahabat Nabi Muhammad SAW, yaitu Abu Talhah Al-Ansari, beliau mempunyai kebun atau taman, yang mana kebun atau taman tadi paling indahnya kebun di kota Madinah Al-Munawwarah. Sidin sembahyang di kebun itu, sembahyang. Tapi ketika di tengah-tengah sembahyang ngarannya kebun, kena kan bagus pulang kebunnya dan juga banyak burung-burung yang datang. Akhirnya itu yang meulah Sidin kada ingat lagi berapa rakaat sudah sembahyang. Meulah Sidin kada ingat lagi berapa rakaat sembahyang. Akhirnya apa? Setelah tuntung sembahyang Sidin nangis, menyesal dengan apa yang telah Sidin lakukan. Akhirnya datang Sidin lawan Nabi kita Nabi Muhammad SAW, mengadu lawan Nabi Muhammad SAW. Ya Rasulullah, ulun tadi sembahyang terganggu sembahyang ulun karena ulun sembahyang di kebun, kebunnya bagus benar, ulun melihat-lihat nang bagus tadi, lawan melihat nang datang tadi burung apa segala macam ulun lihati. Akhirnya ulun kada ingat lagi lawan sembahyang ulun berapa rakaat. Lalu kenapa pulang ya Rasulullah kan? Akhirnya ujar Abu Talha tadi, ya Rasulullah, karena kebun ulun tadi, padahal ini kebunnya pian bagus banget. Karena kebun ulun tadi yang meulah ulun lupa daripada Allah, yang meulah mengganggu ulun ibadah kepada Allah, ulun hendak sedekahkan aja kebun ulun itu. Jadi kebun Sidin itu lah, taman Sidin, taman pribadi, kebun pribadi hendak disedekahkan Sidin. Kenapa? Gara-gara kebun tadi mengganggu Sidin sembahyang. Lalu bertanya kepada Rasulullah, lalu mengatakan kepada Rasulullah, terserah pian ya wahai Rasulullah, pian hendak apai itu kebun, pian hendak bariakan lawan siapa itu kebun, terserah pian aja. Yang penting ulun kada hendak lagi sudah lawan kebun itu, karena inya mengganggu ulun ketika beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika ulun sembahyang, maulah hati ulun kada hadir lagi lawan Allah Subhanahu wa taala. Nah, ini sahabat-sahabat Nabi kita Nabi Muhammad SAW. Kalau ada yang mengganggu daripada ibadahnya, kekhusyuannya, kehudurannya, mereka lepaskan apa yang mereka miliki daripada harta-harta mereka tadi. Lalu kata Rasulullah SAW, bilang kepada Abu Talha, nah, bariakan ke keluarga ikam aja. Nah, karena paling abdolnya sedekah lah kita memberi pemberian itu kemana? Ke keluarga kita dulu. Itu yang paling abdol daripada bersedekah tadi. Kiapa zaman wahini Sidin kita rancak kita sembahyang di hadapan kita TV di hadapan kita benyalaan. Ini tambahan dari ulun dangdut pulang ya kan, misalkan TV nah di hadapan kita mengaku wah ada apa aja ulun khusyuk aja, dusta ya Sidin itu, kazab. Atau di sini di hadapannya sembahyang, di hadapannya foto. Walaupun di sini foto peguruan, salah di sini. Boleh kita memajang foto, boleh bagus, tapi andak jangan diandak di hadapan kiblat. Karena itu apa? Karena itu adalah was-was daripada syaitan. Itu gangguan daripada syaitan. Atau di hadapannya apapun yang menyibukkannya sehingga
dia itu kada khusyuk sembahyangnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala, maka itu jasidin hendaknya dilepaskan. Artinya apa? Mun kita sembahyang, mun kawa di hadapan kita itu napa kosong, kada napa-napa, sehingga apa? Hati kita hanya sibuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Hati kita hanya mengingat Allah Subhanahu wa taala. Begitulah seorang mukmin atau mukminah yang sebenar-benarnya ketika salatnya khusyuk, ketika dia salat dia hadir hatinya. Nah, jadi hendaknya jauhi hal-hal yang mengganggu kita daripada khusyuk atau hudur hati kita kepada Allah Subhanahu wa taala. النبي صلى الله عليه وسلم يقول ليس من المرء من صلاته إلا ما خشع فيها، أي إلا ما حضر قلبه فيها، لا يكتب لك نصفها ولا ربعها ولا ثلثها، على قدر الخشوع. رابع برسين، لما برسين، سبول برسين، سنبلا بول برسين، الله أعلم، أنت أعلم بما كتب لك من أجر الصلاة. كان سيدنا حاتم الأصم من كبار العابدين الصالحين الذاكرين الخاشعين لله سبحانه وتعالى، قيل له كيف تخشع في الصلاة؟ نحن ما قدرنا نخشع في الصلاة، فإذا خشعنا قليل عاد إلينا الانشغال. فقال لهم إذا كبرت، إذا وقفت بين يدي الله، فإن سيدنا علي بن أبي طالب يقول إني عندما يرتجد ويرتجف عندما يقوم للصلاة، عندما يتوضأ يقول كيف ما بالك؟ قال أتدرون بين يدي من أقوم؟ بين يدي ملك الملوك، وأتهيأ الحمل الأمانة التي أبت الجبال أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان. مسكين الإنسان ما عرف قدر الأمانة. سيدنا علي زين العابدين يصفر لونه عندما يقوم للتكبيرة الإحرام، ما بالك؟ قال أتدرون بين يدي من أقوم؟ فقال سيدنا حاتم الأصم قيل له كيف تخشع في الصلاة؟ قال إذا أنا قمت للتكبير بين يدي الله سبحانه وتعالى استحضرت الكعبة أمامي كأني أنظر إليها، وكأن الصراط تحت قدمي، والجنة عن يميني، والنار عن شمالي، وملك الموت من خلفي. وملك الموت من خلفي. كيف تكون الصلاة هذه؟ قال فلا أزال في صلاتي خاشعا حاضرا أرجو القبول من الله وخوف عدم القبول من الله. فالمؤمن يكون بين الرجاء للقبول والخوف من عدم القبول لنقص في العبادة، فتتم صلاتي على خير وتتم عبادتي لله سبحانه وتعالى. فبهذه الحيلة وبهذا النظام وبهذا الترتيب يستجلب الإنسان المؤمن حضوره لله، ويبقى قلبه ذاكرا لله في الصلاة وفي خارج الصلاة. Dan Jersidin tadi Rasul sallallahu alaihi wasallam itu bersabda atau berkata bahwasanya yang namanya salat kita itu diterima berapa banyaknya itu tergantung daripada kekhusyuan kita. Kalau kita dari awal sampai akhir khusyuk, maka seberataan sembahyang kita itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau misalkan separuhnya aja ya separuh. Lah, pahalanya separuh. Kalau misalkan sepertiga atau seperempat aja ya tergantung berapa persennya. Ada yang tahu di sini. Itu yang tahu pian aja lawan Allah Subhanahu wa taala. Nang kayak apa kita khusyuknya ketika kita sholat. Ada seorang salah satu aulia Allah, salah satu ahli ibadah yang sangat khusyuk kepada Allah yang bernama Imam Hatim Al-Asam. Imam Hatim Al-Asam ini sidin luar biasa khusyuknya kepada Allah. Amun sudah sembahyang tuh kada tahu napa-napa lagi sudah. Lah ada apakah tahu napa-napa lagi karena khusyuknya luar biasa kepada Allah. Akhirnya ditakuni oleh murid-murid sidin.
Nang kayak apa pian ini sembahyangnya kawak bener khusyuk. Kami ini berapa tahun dah sembahyang, lah kata kawak khusyuk sembahyang. Minta resep lawan siapa? Lawan Imam Hatim Al-Assam. Nang kayak apa caranya supaya sembahyang khusyuk kayak sidin juga. Lah, lalu sidin. Ikam nih, kada tahu kah ikam nih berada di mana? Ikam nih di hadapan siapa? Ikam nih di hadapan Allah. Yang mana Allah yang menciptakan segala apapun. Allah menciptakan gunung-gunung. Allah menciptakan sesuatu yang besar. Allah sang pencipta. Allah yang paling agung. Allah yang paling luar biasa. Jadi kalau kita hendak khusyuk jasidin, di antara salah satu resepnya adalah kita sadar, kita hadirkan hati kita bahwasanya kita berada di hadapan Allah. Yang mana Allah yang paling agung, Allah yang maha besar. Seperti kata beliau Imam Ali Zainal Abidin, beliau kalau misalkan hendak sembahyang itu muhasidin pucat muhasidin. Kenapa? Karena sidin tahu nang sidin hadap ini siapa. Nang sidin hadapi Allah Subhanahu wa taala. Kayak kita aja kalau hendak menghadapi sesuatu nang lah napa misalkan siapa, nah, kita pucat. Nah kayak itu juga sidin. Sayyidina Ali Zainal Abidin pucat karena hendak menghadap Allah Subhanahu wa taala. Lalu resep apalagi yang dikatakan oleh Imam Hatim Al-Assam. Yang Imam Hatim Al-Assam ketika sembahyang hendaknya hadirkan dalam hati kita bahwasanya di hadapan kita ini adalah Ka'bah. Lalu jasidin, di sebelah kanan kita itu surga. Bayangkan nangka itu, hadirkan nangka itu. Dan sebelah kiri kita neraka. Di bawah kita ini lagi berjajak di mana? Lagi berjajak di Siratul Mustaqim. Dan di belakang kita bayangkan ada siapa? Ada malaikatul maut. Ada malaikatul maut. Lah, bayangkan nangka itu, hadirkan nangka itu ketika kita sembahyang, insyaallah jasidin kita khusyuk sembahyang. Lah, itu khusyuk ada di sembahyang aja bisa. Nah, di setiap di luar sembahyang pun kita bayangkan nangka itu insyaallah khusyuk. Bayangkan di belakang malaikatul maut. Tinggal cabut sidinnya kan? Nah, jadi hendaknya dari sidin kita selalu khusyuk dalam ibadah-ibadah kita. Kita selalu khusyuk di dalam salat-salat kita. Nabi SAW يقول صلي صلاة مودع. لو استحضرت أن هذه آخر صلاة لك كيف يكون حضورك فيها؟ وهكذا تعمل عبادة من صلاة أو ذكر أو صدقة اجعلها كأنها آخر عمل صالح لك. كيف بيكون إخلاصك وصدقك وخشوعك لله في تلك العبادة؟ الإمام الغزالي يقول استجمع قلبك في 3 مواضع. عند قراءة القرآن هل قلبك يحضر أم لا؟ أنت أعلم، ما حد داري. وفي الصلاة وعند ذكر الموت. إن خشع قلبك في هذه ال3 المواضع فاعلم أنك لك قلب فيه نور، لا زالت بذرة الإيمان فيه وتزداد إن شاء الله. لا زال عندك قلب. فإن لم تحضر في هذه ال3 المواضع فاعلم أنه لا قلب لك. فاسأل من الله أن يرزقك قلبا خاشعا وعلما نافعا وأذنا تسمع الحق ولا تسمع الباطل ولسانا تنطق بالحق ولا تنطق بالباطل وعينا تنظر للحق ولا تنظر للباطل. فهذا هو الإنسان اللي حريص على نفسه في الدنيا حتى تسلم له الآخرة. فالله يجعلنا وإياكم من الذاكرين الله كثيرا والذاكرات من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Dan kalau kita hendak pulang khusyuk,
Itu disebutkan oleh Rasulullah SAW di dalam sholat kita. Kalau kita hendak khusyuk, hendaknya ketika kita sholat, kita bayangkan seakan-akan sholat kita itu adalah sholat terakhir kita. Misalkan sembahyang itu kita anggap sebagai sembahyang terakhir kita, nang kayak apa kita khusyuknya. Artinya setelah itu kita kan kalau sembahyang lagi meninggal sudah. Kan kita kada tahu umur. Nah jadi Jersidin Rasul SAW itu mengatakan, jadikanlah setiap sholat kita itu adalah sholat terakhir kita, sholatul muwadda, sembahyang terakhir. Pasti tahu nih sembahyang terakhir, pasti kita khusyuk, pasti kita ikhlas, pasti kita bujur-bujur, atau mau sembarangan, karena ini terakhir. Apapun itu, kalau hendak khusyuk ibadah apapun, hendaknya jadikan itu adalah ibadah yang terakhir. Artinya kita ada tahu kan umur. Kayak nih pian hadrah, supaya khusyuk, supaya bujur-bujur, istilahnya ikhlas dalam hadrah kita anggap ini hadrah terakhir. Ada tahu minggu kena tetamu pulang atau kada. Jadi supaya apa? Supaya kita khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Supaya kita ikhlas bujur-bujur, ikhlas kadada apa-apa yang kita niatkan selain ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi hendaknya kata beliau, jadikan segala sesuatu itu sesuatu yang terakhir. Dan kata beliau juga, kalau dikatakan oleh Al-Imam Al-Ghazali, dikatakan oleh Al-Imam Al-Ghazali bahwasanya kalau kita hendak tahu kita ini masih ada hatikah kadakah, maksudnya adakah masih apa istilahnya kekhusyuan kita kepada Allah atau kedadanya. Nah itu kalau kita hendak tahu di tiga tempat di sini. Yang pertama, ketika kita baca Al-Quran, mengkaya apa hati kita ketika kita baca Al-Quran, apakah ada getaran di situ atau kada? Adakah kekhusyuan di situ, ketenangan di situ atau kada? Itu kada yang tahunya kecuali kita masing-masing. Yang kedua adalah ketika kita sembahyang. Ketika kita sembahyang, nang kaya apa hati kita? Apakah ada ketenangan, getaran, kekhusyuan di sana? Dan yang terakhir, ketika kita mengingat mati. Pun kita mengingat mati nang kaya apa? Rasa takutankah atau biasa-biasa aja? Nah, kalau misalkan di tiga tempat ini, artinya pian ada merasa kekhusyuan di sana, nah, ingat kepada Allah di sana, maka berarti tandanya kita ini masih ada hati. Masih ada hati khusyuk kepada Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau tiga ini kedada, di sini tiga tempat ini kedada, ya Allah, maka cepat-cepatlah diri kita kembali kepada Allah, selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala. Nah, lalu Sidin tadi mendoakan kita seberataan, mudah-mudahan kita menjadi orang yang selalu berzikir kepada Allah, dan mudah-mudahan kita selalu di dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala. الله يجعلنا وإياكم من الذاكرين الله كثيرا من الذاكرات، آمين، ويجعلنا وإياكم من الطائعين والطائعات، ويرحمنا يا رب العالمين. فعل الطاعات ولا يذلنا ولا يخزينا بفعل المخالفات، بجاه النبي محمد سيد السادات. يقضي الله لنا ولكم الحاجات، واجعلنا في حصن الحصين من جميع الأذيات، عز المكين من الذنوب والخطيئات، ويغيثنا ويغيثنا برحمات سابغات، ويغفر لنا ما مضى ويحفظنا فيما بقي وما هو آت، يصلح لنا ولكم الأولاد والبنات، ويجعلهم صالحين وصالحات مطيعين لله رب البريات، يشرح الصدور ويصلح الظاهر والخفيات. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، وفقنا للذكر ووفقنا للأعمال الصالحات،
آمين. ووفقنا لمحبة الصالحين والتخلق بأخلاق الصالحين والسير على سيرة الصالحين بجاه النبي محمد سيد الصالحين. آمين. اشغل ألسنتنا بذكرك وقلوبنا بفكرك آمين. وذكرك يا رب العالمين، واجعل كل نعمة أنعمت بها علينا وصرف في طاعتك وطاعة حبيبك محمد صلى الله عليه وآله وسلم. اللهم احينا شاكرين وامتنا مؤمنين، نبعث من الآمنين في زمرة السابقين يا رب العالمين بجاه طه الرسول. جد ربنا بالقبول وهب لنا كل سول، رب استجب لنا آمين اللهم آمين. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. سر الفاتحة وإلى حضرة النبي. اللهم صل وسلم عليه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم.